Имам Байгьакъи гелтире оьзюню «Шуъбул иман» деген китабында Анас асгьабадан. Бу айта, женнетде оьзен бар дей, оьзюню Ражаб деп айтагъан аты. Ражаб деп айтагъан аты булан оьзен бар женнетде дей. Оьзюню акълыгъы сютден акъдыр дей, балдан татлидир дей. Ким Ражаб айдан бир гюн ораза тутса, шо адамгъа Аллагьу Таала шо оьзенден ичирежек дей. Шулай гьадис де бар, шогъар гёре де амал этме ярайгъан кюйде. Сонг Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Рамазан айдан сонг Ражаб айдан, Ражаб айдан да Шаъбан айындан къайры оразаны савлай тутмайды дей. Ай, Рамазан айны савлай оразасын тутады, Ражаб айны да, Шаъбан айны да тутады, къалгъан айланы савлайын тутмайды деп деген гьадис де бар. Бу гьадислер осал болса да, амма тек булагъа гёре амал этмеге ярай. Булагъа гёре амал этмеге ярай.